House or home? Same or different? ሃውስ ክንብል ከለና ሆም ክንብል ከለና ሓደ ድዩ በበይኑ? I think they're different. Do we say, "I'll go home," or we say, "I will go house"? We say, "I will go home." So they are different. ሆም መዓስ ትጥቀመሉ፣ ሃውስ መዓስ ትጥቀመሉ፣ ፈላሊና ክንሪኦ ኢና መጀመርያ። ሃውስ እቲ ህንፃ ብቐንዱ እዩ። ሆም ግን እታ ትነብረላ ዘለኻ፣ ገዛኻ፣ መደቀሲኻ፣ መግብኻ፣ ክሽነኻ ዘለዋ እታ ትነብረላ ሆም። ስለዚ it can be the house of somebody፣ ሃውስ ናይ ካልእ ሰብ ክኸውን ይኽእል ገዛ። ሆም ግን ናትካ ሆም እዩ፣ ትድቅሰሉን ትነብረሉን ዘለኻ። Anyway, house and home. Today we are going to see how to describe our house and how to talk about our home. First, let's see the different rooms that we have in our house. ኣብ ገዛና ወይ ኣብ ሆም ዘሎ different rooms ንርኣይ። ክንደይ ሩምስ ኣለና? What do we call the place where you go to sleep? Bedroom. What about the place where you sit, relax, and watch TV? Yes, living room. Living room is the room where we have the TV and the sofa. What about the place where we cook our food? The kitchen. Okay, so we have bedroom, living room, kitchen, and sometimes we have another room, separate room from the kitchen. ካብ ክሽን ፍልይ ዝበለ we have a different room where we have a table and chairs where we take our meals. Dining room. ስለዚ ቤድሩም መደቀሲ፣ ሊቪንግ ሩም ብልምዲ ሳሎን ንብሎ ወይ መቐበል ኣጋይሽ፣ ኪችን ክሽነ እዩ፣ ዳይኒንግ ሩም መመገቢ ክፍሊ፣ ባዝሩም መተሓፀቢ ክፍሊ። Okay, here we have, as you see in the screen now, ኣብ ስክሪን ሰለስተ፣ ኣብ A ሰለስተ ቃላት ኣለዋ፣ ኣብ B ሰለስተ፣ ኣብ C ሰለስተ፣ ኣብ D ሰለስተ ቃላት። እዘን ቃላት እዚአን ወይ እዘን ነገራት እዚአን ኣበይ ንረኽበን? ኣበየናይ ካብቲ ሩምስ? A, lamp, pillow, bed. Of course, in bedroom, because we are saying bed. Sofa, TV, magazines. Where do we find this? Normally in the living room. Good. Fridge, plates, fork. ካብዚአን ዘይትፈልጦን ቃላት የለዋን። ፍሪጅ፣ ሬፍሪጀሬተር፣ መዝሓሊት ማለት እዩ። ፕሌትስ፣ ቢያታት። ፎርክ፣ ፎርክ፣ ፋርኬታ። ፎርክ ኤንድ ስፑን ንብል መመገቢ። Okay? And these are found in the kitchen. Table, chairs, and fruits. ቴብል፣ ጣውላ፣ ቸርስ፣ ሴድያታት። ብዙሕ ግዜ ከዓ ፍሩታ መሳሊ ኣብቲ ጣውላ። This is the dining room፣ መመገቢ ክፍሊ። Okay, so when we talk about these things፣ ብዛዕባ እዚ ክንረብ ከለና ዘድልያና ቤዚክ ግራማቲካል ወርድ ክንርኢ ሕጂ። There is, there are። ብዙሕ ግዜ ንሕውሶ ኢና። There is ኣብቲ ሩም ዘሎ ነገራት ክንጠቅስ ኮይና ከም ዘሎ፣ ከም ዘሎ ኢና ብዛዕባኡ ክንዛረብ። እሞ ብዛዕባ ሓንቲ ሲንግል ነገር ክንጠቅስ ከለና there is ንብል። There is a TV in the living room. ኣብ ዳይኒንግ ሩም ዘሎ ሴድያታት ክንጠቅስ ዘለና ግን there is ይኹን there are. There are six chairs in the dining room. So there is, there are. Let's see some sentence. There is a bed in the bedroom, of course. There are some chairs. There is a bed. There are some chairs. My house has two rooms. My house has two rooms. There is a garden at the back. There is a garden. ጋርደን ሕጂ ነቲ ጋርደን ሙሉእ ከም ሓደ። Okay? There is a garage. So is and are ምስ there. There is ኣሎ ንብል። There is a bed. ዓራት ኣሎ። ኣብ ትግርኛ በታ ቤድ ንጅምር። ዓራት ኣሎ። ምህላው ጥራሕ ንምግላፅ ንጥቀመለን። There is and there are. There is ንንፅል፣ there are ንብዙሕ። ኣብዚኣ ዘላታ ግራመር ኖት ተን is and are እየን። ሕጂ እዚአን ከዓ ቨርብ ቢ ይበሃላ። ቨርብ ቢ in present form፣ ቨርብ ቢ ንብለን am, is and are። እዚአን ከመይ ንጥቀመለን? I፣ እታ am፣ I ክንብል ከለና ጥራሕ ፈርስት ፐርሰን ወይ ከዓ እቲ ዝዛረብ ዘሎ ሰብ ንነብሱ ጠቒሱ ብዛዕባኡ ክዛረብ ከሎ ጥራሕ ንጥቀመላ። I am. We don't say he am or she am. I am። ሓንቲ እያ እዚኣ፣ ምስ I am ጥቀም። He or she ተልና ግን is። He is, she is. I am a teacher. He is a nurse or she is a nurse. ብዙሓት ተኮይኖም ከ they are። ስለዚ am, is, are ብቐይሕ ኣምሲልኩም ኣለኹ ኣብ ስክሪን። is, am and are. These are the verbi. ሕጂ ምስ there ክንጥቀመለን ከለና there is, there is. Is ምስ there ክትመፅእ ከላ ግን ምስ he ዘይኮነ he ተኮይኑ he is ከም ንብል ርኢና ኣለና። ምስ there ክትመፅእ ከላ there is ክንብል ከለና ግን ብትግርኛ ብሓንቲ ቃል ትግለፅ ኣሎ ከም ማለት እዩ። There is a book on the table. ሓንቲ መፅሓፍ ኣላ ማለት እዩ። There are five books on the table. There is, there are. ነዚ ሕጂ ብፖዚቲቭ ከም ስቴትመንት ክንዛረብ ከለና፣ ብኔጋቲቭ ኣሎ ዘይኮነ የለን ክንብል ከለና፣ ከምኡውን ብኮስችን ፎርም ከም ሕቶ ንርኣዮ። There is a chair. This is the simplest form to make it negative. ሕጂ ናብ ኔጋቲቭ ምቕያሩ እቲ ዝቐለለ እዩ there is። ምክንያቱ ቨርብ ቢ ተሊና is፣ am ወይ are ናብ ኔጋቲቭ ክንቅይሮ ነዘን ቨርብ ቢ ዝበልናየን ደድሕረን ኖት ምውሳኽ ጥራሕ እዩ። There is a chair. Negative, there is not a chair. But normally, we don't say there is not. There isn't. Is and not ሕውስ ኢለን isn't. There isn't a chair. There is a chair, ሴድያ ኣሎ። There isn't a chair, ሴድያ የለን። There are two windows, ክልተ መሳኹቲ ኣለዎ ነቲ ገዛና። There are two windows, ክልተ መሳኹቲ ኣለዎ። ኔጋቲቭ ከውን ነታ are not ምውሳኽ። There are not two windows. There aren't any windows እውን ክንብል። There aren't የለን ንምባል። ቀፂልና ናብ ሕቶ። ሕቶ ከመይ ኢልና ንሓትት? ሕጂ ንስኻትኩም ኣብ ገዛይ ወይ ኣብ መደቀሰይ እንታይ እንታይ ከም ዘለኒ ክትሓቱ እንተኾንኩም ንኣብነት there is ዝነበረ ከምቲ ሬጉላር ናይ ሕቶ ኣሰራርሓ ነታ is ንቕድሚት ምምፃእ እዩ። There is ዘይኮን is there. Is there a TV in your room, in your living room? ኣብ መቐበል ኣጋይሽካ ቴሌቪዥን ኣላ ዶ? Are there chairs in the dining room? ኣብቲ መመገቢ ክፍሊ ሴድያታት ኣሎ ዶ? Are there. There are ዝነበረ are ንቕድሚት ኣምፂእኻ simply it can be a question. Are there any chairs in your bedroom? So በዚ መልክዕ እዚ ክንሓትት ንኽእል። ሕጂ እዚኣ ክልተ ሰንተንስ ኣለዋ። ብቐይሕ ኣመልኪተን ኣለኹ። What is the problem with them? There are on the wall pictures. There are on the wall pictures. ብዙሕ ግዜ ካብ ተምሃሮ ሰማዕ እዚኣ። ካልኣይቲ are there on the wall pictures? ብስቴትመንት መልክዕ there are on the wall pictures. What's the problem? ናይዚኣ ፀገም ሕጂ word order ንብሎ ናይ ቃላት ኣሰራርዓ ፀገም እዩ። There are ተልና ኣሎ ማለት ስለ ዝኾነ እንታይ እዩ ዘሎ? There are ምስ በልና እታ ነገር ክትጥቀስ ኣለዋ። There are on the wall pictures. ጌጋ። On the wall ኣብ ማእኸል ኣይትኣቱን እያ። There are pictures ድሕሪኡ ኣበይ ምዃኑ ንገልፅ። ኣበይ ምዃኑ ንግለፅ ወይ ኣብ መወዳእታ ናይ ሰንተንስ እዩ ወይ ኣብ ቅድሚት እዩ። There are pictures ምስ በልና on the wall. There is a book ምስ በልና on the table. On ንምንታይ ንጥቀመሉ? ንዝኾነ ፀፊሕ ቦታ። ፀፊሕ ቦታ ከም ጣውላ ይኹን ወይ እውን ንትኹል መንደቕ ተኮይኑ መንደቕ ኣብ ፀፊሕ ቦታ ዘሎ ነገር on ንብል። There is a book on the table. There is a picture on the wall. Okay? ብምባል ንገልፅ። ስለዚ there is ወይ there are ምስ በልና እቲ ኣሎ ኢልና ክንጠቕሶ ዘለና ነገር ክመፅእ ኣለዎ ቅድሚ ኣበይ ከም ዘሎ ምግላፅና። There is on the table a book. ጌጋ። There is a book ሽዑ on the table ንብል ወይ ከዓ ብቕድሚት ንመፅእ ኣብ ገለገለ። On the table there is a book. ኣብ ጣውላ መፅሓፍ ኣሎ። ስለዚ on the table ዝብል ሓረግ እቲ ንዛረቦ ዘለና ነገር ኣበይ ከም ዘሎ ዝሕብር ኩሉ ግዜ ወይ ኣብ መወዳእታ ወይ ኣብ መጀመርያ። እዚ place ይነግረና እዩ። On the table place ወይ ከዓ yesterday ከምዚ ከምዚ ገይሩ yesterday እንተኾይና yesterday ወይ ኣብ መጀመርያ ወይ ኣብ መወዳእታ ናይ ሰንተንስ ዝመፅእ። ስለዚ ንግዜን ንቦታን ዝጠቕሱ ሓረጋት ነቲ ሰንተንስ ኣብ መንጎ ሳብጀክትን ቨርብን ኣትዮም ክሰብሮ የብሎምን። There are ምስ በልና እቲ ነገር መፅእ። There are books ሽዑ ኣበይ ከም ዘሎ on the table. Okay? He went to school ንኣብነት yesterday. Yesterday ኣብ ማእኸል ኣይመፅን ወይ ኣብ መወዳእታ ወይ ኣብ መጀመርያ። ስለዚ ግዜን ቦታን ዝሕብሩና ነገራት ነቲ ስትራክቸር ናይ ሳብጀክት ቨርብ ኦብጀክት ከይሰበሩ ወይ ኣብ መወዳእታ ወይ ኣብ ቅድሚት። That's the grammatical aspect of it. Okay, now we are going to read. Okay, we have one short paragraph. I am going to read it. ኣነ ቀስ ኢለ ኣንቢበ ሓንሳብ ሓንሳብ ቅልጥፍ ኢለ 15 ሰከንድ ገጻ ትወስድ። ኣብ 15 ሰከንድ ተንብዋን ተንብዋን ንስኻትኩም ትፈልጡ ኢኹም። መጀመርያ ግን let me read it. My house is not big, it's not small, but it's comfortable. There are two small bedrooms. There is a new clean kitchen. There is a garage for one car. There are some flower beds at the backyard. ነዚኣ within 15 seconds ተንብዋ ዶ? ከነንብብ ከለና ሓደ ሰንተንስ ብሓደ ፉል ስቶፕ ምስ ወዳእና ኸዓ ደው እንዳበልና እታ ሓንቲ እንዳጀመርና። ገለ ሓረጋት ክፈላለ ዘይብሎ። My house is not big. My house is not big. ብፍላይ my house ኣዝዩ ዝተተሓዘ ነገራት። My house እዚአን ተፈሊና ከነንብብ ከለና ንባብና ድሒር ኣሎ። ስለዚ ከነንብብ ምስ ጀመርና ዓይንና ቁሩብ ቀዲሙ ከይዱ እታ ትቕጽል ክሪኣ ኣለዎ። My house ክንብል ምእንቲ ክንክእል። ካልእ ፕራክቲስ ዘድልየና ሕጂ፣ tell me about your room or describe your bedroom. ካልእ ቤድሩም ዲስክራይብ ትገብር እውን ኣብ ዘላ ቪድዮ ደው ኣቢልኩም ኣንብብዋ። ክንደይ ሰከንድስ መሰልኩም? Like 25 seconds እያ ኸዓ። ነዚኣ ደጋጊምኩም ኣንቢብኩም ሽዑ እተን ኣስማት ወይ እቲ ንኣብነት my bedroom is small but comfortable. You can say my bedroom is big. ሕጂ እቲ big small ዝብል እቲ ቁጽሪ ክንደይ ዓራት ዝብል ነገራት ብናትኩም መገዲ ብዛዕባ ናይ ገዛእ ርእስኹም ቤድሩም ሓሳብ ክትገልጹ ትኽእሉ፣ ዲስክራይብ ትገብሩ ዶ? መጀመርያ እዚኣ ነንብባ። My bedroom is small but comfortable. መደቀሲ ንእሽቶይ ግን ምቾት ዘለዎ እዩ። It has a bed, a table and a chair. ሕጂ ኣብ ፉል ስቶፕ ዝገብሮ ዕረፍትን ኣብ ኮማ ዝገብሮ ዕረፍትን ፍልልዩ ኣስተውዕሉ። It has a bed, a table and a chair. There is a window near the bed, so the room gets a lot of fresh air. I keep my books on a shelf and my clothes in a wardrobe. I like my room because it's clean, quiet, and a good place to study and relax. ብዝተኻእለ መጠን ቀስ እንዳበልኩ ከንብባ ክፍትን ጸኒሐ። ሓንቲ ክተስተውዕላ ኣለኩም ግን ዝርዝር ክንብል ከለና፣ ንኣብነት a bed, a table, a chair እንዳበልኩ ዝርዝር ክብል ከለኹ ትገብሮ ዕረፍቲ ኣብቲ ኣዳምጻ ፕራክቲስ ምግባር የድልዮ እዩ። በዚ መገዲ እዚ ነዚኣ ምስ ኣንበብኩማ ናትኩም ቤድሩም ከ? What about your bedroom? Can you describe your bedroom? So you can practice describing your bedroom. You can record it. ክንጽሕፍ ተኾይንና ንራይቲንግ ነዚኣ እንዳረኣና ግን ገለገለ እንዳቐየርና ራይቲንግ ፕራክቲስ ንገብር። ኣብ ኣዳምጻና ኸዓ ነታ ባዕልና ጸሓፍናያ እንዳንበብና ኣብ ሞባይል ሬከርድ ጌርና ንስምዓያ። ስለዚ እቲ ቅልጣፈ ይኹን እቲ ፍሎው ወይ ዋሕዚ ናይ ኣነባብባና ኸዓ እንታይ ይመስል ባዕልና ርኢና እንዳኣረምናዮ እንዳመሓሽናዮ ንከይድ። This is lesson 10 ካብቲ 30 ለሰንስ ካብ day 1 እስካዕ day 30 ከነቕርብ መደብና። እዚኣ day 10 እያ። Day 11 ሒዘ እስካዕ ዝመጽእ have a nice time.